langtuk ingti arong aradatum government pen akirap chonghong hepin pen JCB ehum chibi klungsiTovar kachisalam asai kedeng pon. Bogajan subdivision angkang lakhain korapli Deopani MAC constituency ke parlopon balizan langtuk ingti arong laki ningkan thongkep susi an arta plengtang bonta nonpu anta government pen akirap skula heb lapen ki tower sitami longdun de deto laso jok kedam tang akisar sar atom pen rong isi pen langteng teng ponu laso langteng non an thoponsi langteng amedu kelong atangka pen chepa joy dette si kilometer hini susi ajak kacheleng atowar amo phanpura langtuk ingti arong asar sonsing ingti pen pingkhat ponsi JCB ehum chibi klungsiTovar chiselam asai teng pono bogajan pen khorsing tikatha report parbilai nilitum ladak balian lang tungi tirong nilitum ladak ningkan thongkepta susilo nilitum ladak do sitame senior ni sitame sarkar pen tovar sitame long lela sitame nilitum rong arat pen akisar tum lang teng teng tikang si labang so lang teng atangka pen sinitum labang so apa tangka pensi la suatu warnil tum kabonai pon lo non nasi non sarkar atung apan tuning rije bangke nilitum ke lapuan ke klepon un eje pot lasi sarkar pen nitum pan sen lever ba kaprek kam sitameni tum rong lapso ahubidha pan na klem pite nitum sarkar pan sitame berta lolo nilitum labang so tovar kecileng bom aprang ke nitum dupik garita damon lapuson la dak pen ha la madram terang rong an nilitum lapuson piaja pen lapuson kacipon sitame dolo delivery tum hastame nona bang nitum ison sonini tum la mina jakong penilitum siklem si nona bang ke rong an bang ke nitum gari ihum ke cewan unlo ni tumarong long nona mat don trok kebra ke thom an apai klep dolo laso financial abang ke nilitum aprang ke sar tum atangka amo polo la sinitum la chudet lak la ke pusinitum la tovar bang sinitum ceklem ponlo la penilitum la bang so JCB anam ke la ke nilitum ghonta hisab se enlo ghonta isi pen haru krip hosi nitum chitik si pon bom la nilitum rong pen nilitum kichipathi gateng pulote nilitum jongsi pini pulote nilitum kilometer hinira achitin an nilitum la rong arjondo la bang so rong arjonom la kilometer hinira achitim an bang nitum papleng ponji pusi nilitum matha ponlo la pen la bangso atowar non nilitum kabonai tang la ke kilometer sian ke nilitum non bonai pon tang la dapat si tum kedam tang samudram terang ro dak mithang ro as tame ni tum mithang si towar na jiselam lo pen sarkar pen kedam tang la MDC tum along sapun thopi lo pen kedam tang tum surjo rong phar alang ni daka MDC ge hai hutalang ni tame karbar long thom ne karbar alang ni hin tame tum hanang rap lo nili hin tum hin ba chini yang tung la lo alang ni tum pes tame ni tum phala aseng gebel lang thopi sonte pusi chunuri dundo athe labang so towar kano king hal saide lo non ingre hoke kreng punos tame barkha ke mo chela tung deji athing hal saide along thok sonte pusi chunuri dundo